Hay mga bata, karon maminaw kita sa usa ka sugilanon. Ang title sa atong sugilanon mao ang Mga Mata ni Tata. Mga Mata ni Tata. Sinulat kini ni Nina V. Mendoza, gihanay ni Nini C. Del Rosario, ug ang ilustrador mao si Ella Delea Escobar Pacania. Adunay usa ka bata nga ginganlan og Tata. Unsay pangan sa bata? Si Tata. Nagpuyo siya sa Barangay Taya. So si Tata taga Barangay Taya. Usa ka adlaw sa iyang pagmata, iyang nadunggan ang kalangas sa iyang silingan. Nakamata si Tata kay tungod sa saba, banha kaayo ilahang mga silingan, kalangas sa ilang silingan. Nidalagan siya padulong sa plaza nga walay limpyo ang mata. So pagmata niya, pagkabati niya nga banha langas ang ilahang silingan, uning daghan dayon si Tata padulong sa plaza. Ningadto siya sa plaza bisan og wala pa siya hilamos, wala pa siya naligo, wala pa'y limpyo ang iyahang mata, ning laag na siya dayon. Uy, Tata, tawag sa iyang mama. Milingi si Tata ug napakong sa lamisa. Ayay! Syagit ni Tata. Giduol dayon siya sa iyahang mama. Giasa ra gud to si Tata napakong sa lamisa. Napakong siya sa lamisa pag lingi niya. Oh, niya ning hilak siya syempre kay sakit. Naunsa ka, Tata? Pangutana sa iyang mama. Sakit kaayong akong mata. Tubag ni Tata. Dungan og trapo sa sanina sa iyang mata. Gitan-aw sa iyang mama ang iyang mata. Halaka, napikot naman na ang imong mata. Sa sunod gani, mag-amping ka. Pahimangno sa iyang mama. Adunay mga pangutana si Ma'am sa inyo. Kung naminaw mo sa atong istorya o sa atong sugilanon, sigurado ko nga maka-answer mo. Sige, andam na ba ka mo? Very good. Kinsa man ang bata sa sugilanon? Kinsa man to ang bata sa atong istorya? A. Si Gaga, or letter B, si Tata. Kinsa man to ang bata ngadto, si Gaga or si Tata? A or B? B, very good. Si Tata. Asa man napakong si Tata? Asa man napakong si Tata? Letter A, lingkuranan. Letter B, lamisa. Asa man to siya napakong, sa lingkuranan ba kahato or sa lamisa? A or B? B, sa lamisa. Sa lamisa napakong si Tata. Kinsa man ang niduol kay Tata? Kinsa man ang niduol kay Tata? Letter A, si Mama, or letter B, si Papa? A, Mama, B, Papa. Kinsa man to ang niduol kay Tata? Letter
A. Very good. C. Mama. Nang hinaot ko nga aduna kamoy nakatunan, daghang salamat.